Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar zati bái boin ókkol? Acá gorí de onorá beggún bála asó. Allar rahmote añára bála así, Arkanor zobinottú hoóir bái. Te uggúa hádis fúni, dui bácar modé, uggúa Bangla de, Bangla báca de Urdu báca. Dui bácar modé uggúa hádis fúni bái. Kiyá nizor zibonot bout uggúa sáfe lagi TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter modé ulla bulla zagar modé aiyóre bái, nizor zibon gán nosto gorí félar, MB gún de asé, behar de asé, estemal gorí félar. Uggúa Allah de Allar Rosulor hotá modé de asé, añára zibonor modé homota asé. Hoó hádis fúni de asé social mediar modé. Mogor zibonoré uggúa bák gorí sai na de. Añára bura hamor video hoó sai, Allah de Allar Rosulor hotár video hoó sai. Nizor zibonoré ó bái nize uggúa maf di soó na. Nizor hísabore nize lagai dile motto añára táiyum. Añára social mediar modé aiyóre, Facebook, YouTube, TikTok or modé aiyóre añára Allah de Allar Rosulor hotá hoódde channel or modé homota guli óre har guli hoó sai, ar bura hamor video ókkol hoó sai, ó bái nizor hísab nize lagai sai na. Te añára hoódde ó bái lamba no gorí hotá gán, tóile hádis cúru gorí. Assalamu alaikum. Te añára ebela cúru gorí diyum de óilde, Montakab hádis eriya, Montakab hádis, elóm ottu eriya tiya, mo ottu kunata, elóm adde zikir, elóm zikiror, tóile hádis lombor óilde ibá 47 lombor, iyar modé 47 de hon niya, 47 lomboror hádis ottu hoóin de añára, tóile añára fori sai. Yián tuli tiya, 47 lombor hádis ibá. Hazrat Abu Barza Aslami roziyallahu taala anhu formaté hain ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne ershad formaya, قیامت کے دن آدمیوں کے دونوں قدم اس وقت تک حساب کی جگہ سے نہیں ہٹ سکتے، جب تک اس سے ان چیزوں کے بارے میں پوچھا نہ لیا جائے، اپنی عمر کس کام میں خرچ کی، اپنے علم پر کیا عمل کیا، مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا، اپنی جسمانی قوت کس کام میں لگائی۔ Toi maána óilde, Hozrote Abi Borza Aslami roziyallahu taala anhuye hoódde, mani ibá uggúa sahabi, sahaba eriya, ibáye hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ershad formaiye, ode Allar nobi hoiyé dé, Allar nobi hoiyé dé hotáre, sahaba ibáye hoódde eri, Allar nobi ki hoiyé dé hoilé, hode kiyamot ke din, hode kiyamotor din, آدمی کے دونوں قدم اس وقت تک حساب کی جگہ سے نہیں ہٹ سکتے۔ Kiyamotor din maincór dunú hodom, hañi mari de hañi eriya. Kiyamotor din maincór dunú hodom, dunú hodomoré otún foijjonto hísabor zagattú lorai no faribó, نہیں ہٹ سکتے, lai no faribó, mane hañi mari no faribó otún foijjonto, جب تک اس سے ان چیزوں کے بارے میں پوچھا نہ لیا جائے۔ Zetún foijjonto اس سے mane ubattú, manúic adomittú eriya, manúic ibattú o sisor babute hísab lowa no óiyo. Mane kiyamotor din manúic ubar hodom otún foijjonto hísabor zagattú lai no faribó, zetún foijjonto híbattú e jiníc cúnor, e sis cúnor babute fusár loiya no óiyo. Hín sis hondún hoilé, kiyamotor maçor modé Allah sual goríbo de, اپنی عمر کس کام میں خرچ کی؟ Hode nizor umor ganoré, nizor háyat tanoré hon hamor modé hóros gorí felaiyós. Nizor ekkán óibo 60 bosór, 50 bosór, 70 bosór umor ganoré hon ham gorí gorí óre tuñí hóros gorí felaiyó umor ganoré. Te naki umor ganoré ó bái, nomás no fori no fori óre naki zindigi gán haçai felaiyó, naki no, naki bura hamor modé asé zindigi gán, nizor zindigi gán de asé, nomás foré, dua foré, naki héndilla gorí hamai felaiyó, naki nizor zindigi ganoré nomás loi óre, tobligor jomat hári hári óre, dini ham gorí gorí óre, naki nizor haya ganoré, nizor umor ganoré tobligor jomat haçai felaiyó. Yián hísab diya foribó. Dui lombor modé اپنی علم پر کیا عمل کیا؟ Dui lombor modé nizor elóm mutabek ki amol goijjó? Tuáñrtu elóm asé, elóm asé mani fugottú bel uçé, fosíntú goler. Yián modé ekkán añárattú ekkán zana asé de, ibá uggúa goróiya hámaká asé. Hálottú asé, zuar aiyér, bára azar goi, faní boddor, batac aiyér, tuán aiyér, búsal der, gorom der, cít der. Iínor uggúa zot de, iínor uggúa goróiya uggúa asé de, yián hámaká añára beggúne zani, híyan óilde elóm. Tóile tuáñrtu ze elóm asé, tuñí de honó bekkún no, tuñí de honó fool no, tuñí de honó, mane fura no zano de héndilla, kessú no zano de héndur honó fool de no. Te tuáñrtu ze elóm de asé, engori de, اپنی علم پر کیا عمل کیا؟ Tuáñr elóm híyan loi tuñí ki amol goijjó? Elóm mani honó modorasat zaiyóre alem on, mastor ókkol, mastor moloi ókkol on, dhoóñr uggúa buzurg on, alem, mani muhaddes on, yián honó gaga elóm no bái. Te elóm beggúnottú asé. Allah eggúa asé, beggúne zani de né bái, yían hoiyé de. अपने इल्म पर क्या अमल किया? Tuáñr tokke elóm asé de, tuáñr tokke akól solim asé de, yían loi tuñí ki goijjó? माल कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया? Tuñí maloré, tuáñr mal sompotti, zaga, zobi, cúna, candi, bilding ókkol, zedún tiañ foicá tuñí hamaiyó, híin कहाँ से कमाया, híin hontú hamaiyó? Keéngorí hamaiyó? और कहाँ खर्च किया, ar hoçé hóros goijjó? Keéngorí hamaiyó mane ki zua kéla kélai tiañ hamaiyó de, naki lothóri mari mari, naki hárami ham bebecá goríyoré, naki yaba thebolot bebecá goríyoré, naki zua kéla kélaiyóre tuñí tiañ hamaiyó de, ar tuñí keéngorí hamaiyó ar hoçé hóssa goijjó, naki híin tuáñr górwalir uore hóssa goijjó, naki egana guccír uore hóssa goijjó, naki Allar dini dórmor modde asé, suab faibolla hoiyóre hóssa goijjó, naki de asé tuñí zua kélar modde mariyóre tiañgún naki fura félaiyó, naki no, naki oinno ekkán hárami bebecár modde tiañgún fura félaiyó, tuáñr tiañ híin hamaiyó de mal sompotti híin nunor zokát tokát dila né, híin de asé tuñí bála hamot hóssa goijjó, naki bura hamor modde tiañ foicágún hóssa gorí félaiyó, híyan hísab kitab diya foribó. अपनी जिस्मानी कुव्वत किस काम में लगाई? Tuáñr ekkán jismani kuwotoré, tuáñr ekkán cókti juan halir umororé, tuáñr ekkán háyat, tuáñr jisim manoré hon hamor modde lagaiyó? Naki no, tuáñr jismani ennán, tuáñr jisim ennán keéngorí furuc goijjó, hon hamor modde tuáñr háyaganoré tuñí lagaiyó? Ibá óilde Tirmizi Córifor hádis buli, etiya Tirmizi Córifor hádis ongor bái. Ze madrasar modde uzur ókkolor fora, e Tirmizi Córifor hádis eriya. Te Allah mone goijjum, tóile Allah taalaye e miyad donore ham házir mozin amol gorí zaibolla. Kiyólla bái, e duniyar modde asé beggúnottú duniya yían zua foribó, añára ada bada zin lagi ói, añárattú no zua foribó. Zedún tera gara gorín gorín duniya yíanor modde bái, honíkka tái no fare. Onora mottú aró beci behétor buzó, onora mottú aró házar guna beci zano, yían bútottu mui uggúa beci niros manúic. Te yían Allah mottú onorar ehón engori hono foroz de. Tóile ek lombor modde ki hobo de, umorore hon hamor modde hóros goijjó, umor ganore hoçé hóssa goijjó, nizor elóm modde ki amol goijjó, mal hontú hamaiyó hoçé hóssa goijjó, nizor jisim manore, nizor jisimor cókti anore hon hamot lagaiyó. Tóile ó bái, Allar hañsé iín dua di faribán, Allah taalaye miyad donore e házir modde amol gorí duniyattú zaibolla Allah taalaye beggúnore toufik ata formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.